Alora, vi fau un flash ponch metèo especiau. Mèfi! Si trovèm davant una situacion delicata. Pareisse que d'aquí a diluns anem veire passar una pichina nèbla, uèi, una nèbla soleta. Sabèm pas dont, mas es previst. Se la ves, sortètz lo Kodak e pilhatz-la en fòto, eh? M'aufii de dire que ne'n passarà pas doi, eh? Quora passarà, la temperatura pòu calar bessai sota 20, uèi, vi rendètz còmpte? Alora, non mi pilhatz toi frei, eh? Aüra, siatz tots avisats, non venètz mi cercar d'explicacions après, eh? Per aquelu que cercon d'aiga, cauria qu'espèron fin au mitan de la setmana que ven. Lo ponch bolet aüra. Avèm augut d'aiga, la luna es pas marrida e avèm de soleu. E per saupre se n'i a, en tant que cagablèa, pòu dividir una caua. Desbrolhatz-vi! Aquò mi fa pensar que n'i a doi que m'an sonada per mi dire que li èra de bolet. Mas mi rapèli plus dont. Se mi reven, non vi bilar, lo vi dii sus lo còup, eh? Bòna! Alora, aquela blèa es bèla? Oh, es bèla, oh, gacha aquò. Oh, oh. Siam de cagablèa, mas per cagar de blèa, cau ben la manjar, eh? Ai, bòna.